Sama kedua mempelai tentunya sebagai coba. Iba panitia penyambut tamu ya, bergabung. Iya, Bapak.